Televidente, manera tur siman mi tin ku bisa bo, bon bini den otro programa interesante Rumbo di nos Kompas. Awe nos ta bai tin un programa speshal kaminda bo ta bai mira kon nos ta trahando den Ministerio di Asuntunan General riba e parti di kambio, change, manera nan a dunele e nòmber. Tur e ministerionan aki ta trahando riba e programa aki. Nan ta uni nan empleadonan di diferente forma pa asina trese e kambio den e empleado públiko mes. Tambe nos empleado públikonan ta tin oportunidat pa kòmbersá, interkambiá ku otro, hasi sketchnan, anto asina sinti kiko ta e kambionan ku mester bin di un pa otro. Nan a haña palabra tambe di nos propio Minister President, pero tambe di otro personahenan importante ku a trese e mensahe di kambio pa yega serka nan. Mi ta bai laga boso mira awe kon tur esaki a bai aya na Renaissance. Mi ta spera boso ta bai disfrutá i komprondé tur e mensahe i tur loke ta pasando ku nos empleado públikonan. Bon bini na tur afdeling y tambe tur empleado di nos ministerio. Mi ta kere palabranan di aprecio sigur na e team cu a bin durante e ultimo simannan pa organisa e dia aki. Diariamente nan ta yama mi for di un aña pasa Men Pres. Pero awe mi ta kinanan specificamente como Men AZ, Minister di Algemene Zaken. Na papiamentu bo sa Minister di Asuntunan General. Mi ta apresiá e oportunidat aki di nos ta huntu ku bosnan awe pa inisiá e trayekto di kambio den nos ministerio. E no ta sosodé hopi ku nos tur por ta huntu ku tur hende asina, pasobra obviamente tanten ku nos ta kidenan, nos trabounan i tareanan na nos kantor ta sigui. Esaki ta nifiká ku awe tardi ora bosan bai bèk, bosan tin dòbel trabou. Tur lokual a keda pará awe meinta, nos tin ku hale en i gana bèk e tempu. Ta skibi nòmber di e departamentu, gewoon afkorting tambe ta bon. Anto pone e puntonan segun nan ta bin dilanti. Segun nan ta bin dilanti, nan ta bisa aki un departamento tin kuater kos bon, e otro tin kuater tambe bon. Bo ta konta saka un total. Si bo ke logra algu pa bo pais, si bo ke drecha sierto situashon den bo komunidat, ta den gobièrnu bo mester ta. Anto bosnan tur ta den gobièrnu pa kontribuí na mehorashon di nos komunidat. Despues di un dia di trabou, no? Ocho, dies, diesdos ora. Tin hende ta duna mas ku lokual ta paga p'e. Tin hende ta hasié pasobra nan stima nan trabou. Ama siña ku esun ku no stima su trabou i a bai studia pasobra famia, amigu a bis'ele ku sa e trabou ei ta paga bon. Nan ta ta paga bo bon, pero bo ta hasié sin amor. Bo no tin satisfakshon den bida. Bo no lo tin resultado ku ami por bisa ku nos ta hit the target huntu. Pasobra bo ta hasiele for di un pensamentu, un sentimento robes. Nos tin ku stima e trabou. Ante e trabou ku nos ta hasi aki den AZ ta mishi ku henter un pais. Anto di nos ta bai bek na lokual e trabou aki ta signifiká. Ami no ta logra hasi ningun kambio den e pais aki si boso tur huntu ku mi no ta hit the target. Nos mester hit the target. Esei ta e meta. P'esei e teamwork. Pa nada otro. E mandatario tin ora ta tuma un desishon ku ta mishi ku un hende. Anto, ora lanta sentimentonan ku ta mishi ku hende, e ta krea un problema p'esun en todo kaso ku tin gevoel. Pero, ora nos por traha ku e parti humano ku otro, mi ta kere nos ta logra di tin e resultado korekto. Ta p'esei, pa traha asina, nos ta rekerí na promé lugá un sierto mindset. Mindset. Nos mentalidat. I ta esei awe nos ta bai traha riba dje. Awe nos ta bai traha riba e mindset ei. Bou di guia di hendenan profeshonal. I no wòri, awe no ta trabou duru so ta bai tin. I bosa no lo sinta skucha hende papia henter meinta. Lo tin ehersisionan mas leuk ku simplemente e lokual bosan ta tende normalmente den un proseso di un enkuentro. I mi ta kere e lokual nos ta bai hasi awe ta bai ta hopi interaktivo. Nos grupo ta konsistí di WZ, Algemene Rekenkamer, Plan Nashonal pa Desaroyo di Bario i Ministeriële Staf. E puntonan positivo ku nos tin ta e samenwerking interno i eksterno, ken bende di e organisashonnan kada un i ku e otro afdelingennan. Mester bin mas tantu samenwerking den e organisatie di WZ. Ta bon pa e ta tur kos ta bou di un dak. Ke hubo si nos yama Tur e servisionan, nos traha un afsprak ku nan, anto nos bini huntu pa wak. Pasobra mi ta sigur ku nan tambe lo ke pa bin invershon, anto nos pais bai dilanti, etsetera. Pero kada un di nan tin su tarea. Ki bo ta haña dje gosi? Laga nos invitá nan tur, anto. Mi ta deseá bosan hopi éksito, hopi inspirashon. I mi ta spera tambe na final di dia no ta solamente nos ta hit the target, pero mi ta spera tambe ku boso ta enjoy, enjoy e vibrashon humano ku tin den e sala aki. Anto bèrdat, manera señora Bianca Neyman a kabi bisa, laga nos lat lòs, laga nos lòs. Pasobra bida no ta solamente e hit the target ei ku mi a papia di dje, bida tambe ta e interakshon ku nos mester tin ku otro. Danki. Nos tin nos motivational speaker ku ta señor Ralston Bennett, p'esnan Ku tabata na e simposio e hende, señor Benner a presenta pa nos. Esnan ku a sigui e training di Speed of Trust tambe konosé señor Ralston Bennett. Ken sa kiko ta un pit stop? Un pit stop. Ken sa kiko ta un pit stop? E tin di haber ku kiko? Kare di outo. Hopi bon. Nos ta bai wak kon un pit stop, ku un team di un pit stop ta funshoná. Pasobra si tin un ekipo ku ta traha huntu hopi bon, ta un team di un pit stop. I nos ke traha huntu komo koleganan, komo empleadonan di e ministerio aki di Asuntu General manera un ekipo di un pit stop. Nos ta bai wak kon un hospital. A mira i a sinta wak e karera di Formule ein di Ferrari i kon nan a siña kon e ekipo di e pitstop ta funshoná. Kier men nan a pensa pafor di e box. Nan tambe tabata kier ta on target manera Minister Presidente a bisa e mainta i zorg ku no solamente ku nan ta traha huntu pero nan ta logra nan metanan tambe. Awor mi ta bai verklap ta kiko e premio ta. E ta un envelop, e no ta bashí. Bo ta, oh, bo ta ki konfiansa boso tin den mi. Esnan ku a bai di speed of trust seke mi ta ki konfiansa boso tin? E envelop tin biyetenan aden ku un balor huntu di shen florin. Pero e bunita di e envelop aki ta ku e ekipo ku gané, e mesa ku gané, tin ku traha huntu pa invertié. I e opshon di partié den dies florin pa kada un, un ta un opshon. Bo tin ku pensa ariba un forma ku bos ta bai hasié huntu, pasobra nos ke traha huntu. Televidente, danki pa a sintonisa nos programa e siman aki atrobe. Mi ta spera ku tur nos empleado publikonan a kuminsa komprondé e mensahe i ku pronto nos ta bai mira hopi kambio den kada un ministerio. Nos ta topa otro siman atrobe, mes horario, mes kanal.